Phangodong kaike phangodong ke-ong-ong. Lasi phangodong pavedet tha. Sampai sini phangodong pavedet, kepu thai ma phangodong aphan. Ke ma phangodong ke-ong-ong ni nanti udah seyo lo. Phangodong ong ko ni laso adim pen katpo neke. Katpo seta nahok dolo phangodong ke non malom chethang puthunde la pirthe pensi. Lasi non kat ta katdun jolo lapuson adim pen ke katdun-elo. Lang thate neke nangphit ta thuya ye. Phangodong masi ekdom krongling pen nangphit ta thuya nang akre masi nangpipe neke. Abang. Ata hok amonit atum ke nangkekat abang pusi. Vang kevang kevang alam lam alam lam pura. Ipon mati ko kaike aningkanvang ta phangodong ke-ong-ong Karbi Anglong hala philum ho. Hei ko Karbi Anglong la arvit ke phangodong avedet lama Karbi manu pahar arjudun rong laso ajoine si Karbi Anglong phangodong ong re lon puta. Ahok ta ahok lo ko nang ani jelam ka pahar manu arjudun rong apor so laso nata. Kalang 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 laso alam de ahok. Karbi pahar manu arjudun rong lo. To ko laso alam chethan nang lo neta hem nangpo de. To bom than nang lo neta hem nangpo. Korjang ta em lo. Channel festival ta pen korjang chetong longle pilo. Neli kedo thekthe ong. Eh, konat ta kalang ma, neta lason lo kedo thekthe ong lo. Festival ta channel Karbi channel festival ta pen kedo thekthe. Nangpali lo ne long, de nangjaponpo, ne long, ne long, nangdon ne nangjaponpo, korjang dolo ne long. Nangpachetong ponvek pu ne. Ahok vek lo. Laso alam te ne dari de majong than dari ne license nang aphan ahok ke senai pulo. Kopi pa ko nangpu to nangthan pamekano ta ne majong than thelo ta. Si arjudun pamik na arjudun pamekano chetong. Ko doctor nang korjang ya cheme orang tapi ho ne than pan sena nangkehang lo lo phone number nangkehang to ne te. Bidun te kalang ma to. Number te no te ho ne na ne lang number dolang. Hai, oi, mas ma kon ta arlo seta, neke lason phere phera der. Lason kachingki ta pu arlo seta phere phera, phere phera der neke. De, nangta mo chetong de thana. Kopi amonit ke lele kedo jala la cho. Adung damsi thanam pare kame kanala. Iphu ateng arjap tur mado per amonit ta. Kopi tong amatha laso alam bar nangpipo pu laso tong kamatha ilo ne pini amonit ta. Matha re nangne. Ba ko je puna chongsi arjap si ke kek lele kedo choi lo kamatha ita kopi pisi kamatha re re lo ha. Eko arjap tigri lo. Ne no ta keso ekdom lo puman lo het. Phone achingki thekthe bon. Kalang itik ko, kalangji nang ke lahelo mo pen kedo choi le lasi. Ne ta achar chana kelang dun ong ong lo the lasi nangtum an kevang lo. De. De nang ta kedamji aphan chesik matha nai lo. Ahok ma ko tangte. Ahok ma ko tangte ta chesik vek pu nang ta bang ne, ne ta ne hok pu nang pha. Nar pen nang. De lang cholo.